Sarsarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulime, kan agtal na kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Dagiti agkabsat, akulibangbang. Agkabsat, dagiti kulibangbang, ada Dexter kan Melba. Ngam imbes nga agsinakit, kan agpinatagda, kanayon da nga agapa. Uray basit abanag, saan da nga agkinawatan. Kanayon ida apalagipan ti inada. Asaan da kuma nga agap-apa. Ngam no makapanaw ti inada, agapa da manen. Ipilit ngami ni Kulibangbang Dexter ti kayat na. Kastamatan ka ni Kulibangbang Melba. Awan timayat apaaba kadakwada. Iti may sangal daw ken. Dexter, ako ni Bangbang. Saan? Amabalin, amapandita ka kay Kaywan. Taapay asaan? Melba, ako li Bangbang. Kuna, ninanang ko li Bangbang. Ato, dagiti bilit dita. Sanak amabutang. Naturadak ako li Bangbang. Iso amapanaklatan. Dexter, ako li Bangbang. Agsubli ka. Dexter, ako li Bangbang. Uray, pa'y kadakkalanday tabilit. Jack kabutang. At ako li Bangbang. Ayaw awan dito'y omak ko. Nagdakkalabilit. At dan pangal daw ko. Swerte akit ka. Milba! Milba, ako li Bangbang. Tulungan na. Apay, asaan mo akadwa ti kabsat mo ako li Bangbang? Melba, o li Bangbang, anak ko. Pinanawag ijay kakaykaywan. Nanang ko, ako li Bangbang. Tinak ngamin gangganggan. Anya, apay pinanawam ijay. Kat napaggaday jay alugar. Imbagak anapagad. Ngam napanlat na. Naturit ka no? Saan arumbang apinanawam ti kabsat mo ako li Bangbang? Nanang ko ako li Bangbang! Anak ko ako li Bangbang! Anak ko! Nanang! Surusurutan didakkel abilay. Siyaw! Siyaw! Agkitakan tamanan! Si Kasolpang! Ako li Bangbang! Ako li Bangbang! Anak ko ako li Bangbang. Ibaglakit din ta nakatayab ka. Kat saan nakana sa pagtayabilit. Inton maminsan. Danggam tibaga ni manang mo ako li Bangbang. Saan kan amapan ijay kakaykaywan? Wan, nanang ko ako li Bangbang. Ria, mapantaagay ayam. O sige, Julius. Kaya't mo ka di ang mapantaditar din ni nanang ko. Anya nga'y taaramidan ta dita? Mapantaag tiliw iti na duma-duma ti kulor na ako li Bangbang. An-anwan ta nga'y tikulibang-bang? Tiliwan ta. May ka, na duma-duma ti kulor na ako li Bangbang ti adda ijay. Talaga? Wan, so ang umaykan. Sige nga Rod. Umunakan, ta sumaruno akin ka, Julius. Mapanak agala iti taraon tayo, anak ko ako li Bangbang. Iso amabati kayo iti adim dito'y balay. Wan, inak ako li Bangbang. Dexter, anak ko ako li Bangbang. Saan kayo arum-rumarkin ni manang mo Tani, agar arbes. Wan, nanang ko ako li Bangbang. Bantayam ni ading mo, anak ko ako li Bangbang. Saan mo abaybay an arum mo Wan, nanang mi ako li Bangbang.
ti mapasamak. Numabasa dagiti payak ko. Madadael dagita payak mo, anak ko, ako ni Bangbang. Agkapsot ka, aging gangag sakit ka. Kasta ka di? Wan, iso adito'y kayo laeng kinimanang mo, ako ni Bangbang. Pudno ti kinanam, Julius. Talaga gayam anaragsak dagay ayam dito'y hardin ni nanang mo. Kunakmat ngamin kan ka. Nagato dagiti tumatayab nga agdiso ka dagiti nagpipintas asabong, oh. Mabalin mo nga agtilaw ka dagita ako libangbang. O sige, padasag tagtiliw. Ay, dayja ako libangbang ti kayat ko atiliwan. Kamatam, no ka ba alam? Mayatan ti panawan. Manang ko ako libangbang. Saanin nga agar arbis. Mabalinak ka din arumwar. Saan mabalin arumwar ka? Ading kulibangbang. Awan pa'y ninanang kulibangbang. Ngam, kaya't kunti agtayab-tayab ay jayruan. Ngam, nalipatam ka di. Tibilin ninanang kulibangbang. Diyak kaya't agtalinaad dito'y. Saan mo? Alokatan tiri daw. Ating kulibangbang. Rumwarak. Ulayan niya pa'y tibagbagam. Manang ko ako libangbang. Ating kulibangbang. Agsubli ka. Limwaran. Di na kundi nangag. Ung tanak manan ni nanang kulibangbang. Ha? Surutak ni ating ko ako libangbang. Naskan ayawit ko. Diyak kaya't timaungtan manan. Ading ko ako libangbang. Ayan mo. Ading ko libangbang. Sa dino nga tanti na panan na. Ha? Amangan no iti dayjay abanda. Agtayabak. Birukak. Kaslahar din ijay Nagado nagpipinta sa sabsabong. Mapanak man ijay. Kaay-ayok dagiti sabsabong. Nakatilaw ka din iti kulibangbang. Ria, Nagrigat mo ti agtiliw. Nagngato mo ti tayabda. anya? Nagkapoy kan nga agtilaw. Ha? Nakatiliw ka ka din? Nalaingak nga agtilaw iti kulibangbang. O sige, itiliwan ka. Sige man nga ron. Oh, dayjay. Nagmayat ti Maris na ako libangbang. Nagdiso ijay sabong. Matiliw mo dayta, Julius? Apay kit din asaan. Nagmayat talaga dito'y hardin. Nagmayat agdiso kadagiti sabsabong. Ayan nga tani ading ko ako libangbang. Awan mat dito'y. Pangbirukak nga taken ko ana. Natiliw ka matlaangan. Ria, Julius! nakatiliw ako iti kulibangbang. Ala! Nagpintas matan ti kolor dayta ako libangbang. Kung nagtumot kan ka, nalakalaang ti agtiliw. Kat, anya nga'y taramidan ta iti dayta ako libangbang, Julius. Ikulong ta ijay garapon. Ha? O sige nga ron. Naggapuam, anak ko ako libangbang. Kapayasan kayo na sangputan dito'y balay kinimanang mo ako libangbang. Nanang ko ako libangbang. Awan dito'y balay ni manang mo ako libangbang. Rimwarak lang itay. Napanan ni manang mo. Amangan no sinurot nak.
Anya. Amang ano na panimanang ko, ije na pintas ahar din. Sa dino dayta ahar din. Ala, kadwa anak ko ako libangbang. Tabiro kan tatikabsat mo ako libangbang. Nagmayat at talaga ti kolor day ti kulibangbang anatiliw mo, Julius. Ano kayat mo? Yawid mo ijay balayo. Ha? Yawid kon? Wan, kukwamon. Agbiag nga taday ta ako libangbang. Apay kit din asaan? Anya nga iti itad ko akanan na. Ayun anya. Kan awan kadwana. Kasano ko mga agbiag, magmay samat iti unag tigarapon. Basta, yawid mo latan. Nagadungag paiso dagiti agtatayab ako libangbang dito'y hardin. Ngam awan mat dito'y tikabsat mo ako libangbang. Wan nga rod, nanang ko ako libangbang. Sa dino ti pangbiro kantakan ko na. Nanang, No saan kayo kumapim manaw ijay balay? Saan kumanapukaw ti kabsat mo? Imbagak lang arudan kada kayo, asaan kayo arumwar? Ngam didak mat dinangag. agtayabak ije banda, nanang. Barang adda ije ni manang ko amilba. Sige, ayaban nak no makitam ti kabsat mo ako libangbang. Anya ngay ti mapasamak kanyak diti ko nagtigarapon. Diyak kayat ditoy. Kayat kong ti agawin. Numawaya-waya anak ditoy. Sana kung ngagsulsulpang. Danggak, tibilin ni nanang ko ako libangbang. Sa dino nga ta, ti pangipanan kanyak daytoy nga ubing. Nanang ko ako libangbang. Nanang! Anak ko ako libangbang. Nakitam ka din ni manang mo. Wan nanang, nakita ni manang ko amilba. Ala, mapantang arod ijay ayan na. Anak ko ako libangbang. Ngam, nanang. Apay, Nakakulong ni manang ko amilba. Iti may sa garapon. anya. Igaman ti wabing ti garapon. Anak ay kulungan na. Ayan dayjay nga ubing. Ala, umay ka. Tamapanta iti ayan na. Dayta, nanang ko ako libangbang. Dayta ti ubing nga nangig kami ti garapon. Anak ay kulungan ni manang ko amilba. Ako libangbang. Adang agpaiso igam na agarapon. Kita man. Tikabsat mo nga agpaiso ti adda ito nagtigarapon. Nakita natan. Kaslang papaarayat. Wan, anak ko ako libangbang. Di ka madanagan. Isalakan da ka. Dandani akon makadanon di tabalay mit. Ha? Apay dagiti dua ako libangbang amang sursurot kanya. Dakkel ti payak ti maysa. Idinto ta ti maysa. Basit laeng. Apay nga ta sursurotan dakdag itoy. Ha? Nagdisto to'y dakkel ako libangbang iti garapon. Ala, anya ti kayat asawan da itoy. Ha? Si marunomat ang nagdisto ti basit. Apay nga ta. Kasano nga tama tulungan tama karwar. Tikabsat mo ako libangbang. Anak ko ako libangbang. Nanang ko ako libangbang. Agtayab-tayab tayo ti rupa ti ubing. Uwan nagpaiso. Nasaya at na napanunot mo dayta. Anak ko ako libangbang. Sige nga rod.
Igagarak ti mangsagid iti mata na. Tano mapulingan, maibatan ng tigarapon. Makaruwarton ni manang ko. Wan. Sige, tayap-ta nana. Ala, apay dagiti ako libangbang. Sinagid dan ti matak. Anay ko. Ala, naibata akong ti garapon. Nabuungan. Anay ko, ti matak. Ti mayaban si kulibangbang ayawid ko kuma. Anay ko. Nanang kulibangbang. Kapsat ko ako libangbang. Agyamanak, tain salakan dak. Sanda ka di nga inan dagiti umpingan ng tiliwken ka? Saan? Kapsat ko ako libangbang. Inkulong daklang iti garapon. Inton maminsan, agan-anad kayon, anak ko ako libangbang. Amoyon dagiti lugar asan arumbang apapanan nyo. Kan dagiti lugar amabalin nyo apapanan. Wan, nanang mi ako libangbang. Saan kami namapmapa ni Jay Hardin? Nga daw bingag tiltiliw iti kulibangbang. Kan, saan kami matinamapmapa ni Jay kakaykaywan? Tanapagkat ijay, nanang kulibangbang. Wan, manang ko ako libangbang. Ado ti bilit ijay, ngagkan kadagiti kulibangbang. Apay nga ta. Asaan matan nga umay dito'y kakaykaywan day jay ako libangbang. Padpadaanak ngam saanan alumablabas. Apay nga ta. Padaanak lang ta. Amangan no kalaat to. Apo masyar dito'y. Kat adamanan ka na. Nagururay iti awan ni Bilit. Tapulos asaanen ang nagturong ijay ayan na dagiti kulibangbang. Gapo taamudan ti agannad. Bueno obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nodo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan,
Nainbag nga oras yu amin.